Peuˬ laˬ taˍ ve 24 nyi 10 ha pa 2022 hk'awꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ, Kaꞈcheˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ miˇ awˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh pawehˇ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ chaw maꞈ yaˇ caˍ poꞈ shehˆ kaˇ ciˇ veu laˇ leh, naˆ shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ bawˆ keu ve htaꞈ pa taw, chaw 80 g'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 100 g'aˇ hpaˆ hk'e naˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Kaꞈcheˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ chaw maꞈ yaˇ caˍ poꞈ ciˇ taˍ leh bawˆ keu piˇ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ shehˆ nyi hk'e bawˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, chaw suh maˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 11 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hpaˆ hk'a gaˬ bawˆ piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lo mvuhˇmiˬ yaˇ leh mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lehˬ, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ leh maꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, shoˍ shaꞈ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le chaw suh chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a mawˬ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook page awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn sha taˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le subscribe, follow, กดติดตาม leh กดไลค์ กดแชร์ teˇ hpaˍ te k'ai laˇ sheˍ mehˍ.